Pinia berta nang paklang pon pe prang kardong karbiang long. Tiken news kala arada tumaphan nili berta than bang phi rupchili kro pipensi a berta nang paklang pon po. Pini pherang ke pen ang palle berta arjupon pe mesna. Bini Wolong Komzi along keto United Club along ke damtang arani Challenge Books of World Record along ke kaki undun abang phi porthi micropia phan State Challenge Book of World Record ahin pen alang ni phan nong eka pajir pona mai kangni. Nang 1 minute and 1 run boleh kaki. Nang kita practice malah sampai dah. Nang aim in life itu pula. Olympic lo. 1 years lo nang ke? 9 years lo. Kartu kami kartu yang orang kartu ini apa jadi lo? Nili ni karo lo. Apa yang kita nili itu lo. Apa pakai also pakai game ke dance lo. Ama break bang non bang dance kan lo. Dance apa ke kat practice aja ama ini yang dengan ke long ke long pa ke me yang dengan senel lo. Lasi nili himpen ke bang ke also bang running ha. Non bang ke laga son Olympic kola pene running pene hai ka charli kangtung tu and dance bang apa kita logo. Lasi jo nili tum da kasa la nili ni popular yang kipi alang litum ta lapan free of cost pen admission kilo ke fees bang nang pinang dilo pulo ala hanang rat choro par lo lasi also bang non damlong lelang practice apa nili tum also bang bhopal dami tu la dance training apa lasi non senang nili tum Nona dance training bhopal long ke dam ke kopi apa nih lo? hala da ke non ke alang bang online se charling ko hala omodin sing na dance se alang tum non dance plus 6 junior latum non star plus non itu malah latum channel long wangi laso pan preparation hachi alang pan training long 10 days ke ha already training kiya lo result pang non Mumbai penang le ke la Karbelo autonomous council pen bene pina kera choro ipar lo Karbelo autonomous council pen chunili 25,000 no enaki suri choro eklo autonomous council panda dili panangra 25,000 CM sar chunangli dili mana kudu sports Assam minister pen alang ikam ciki pen de bebta ke be nakpali yang ring Ada nang lihin pen la bangso porthmik kopi apa dance hin tong important kipima athletics hin tong important kipima ma kapurhi hin tong important kiplo nang tu mahin pen kopi bang se kamatha non nili ka matha chok chede also panda nili hem arju bang also bang ke non la hini option bang chen lo athletics pen ke kan bang non apa ke alang ani ka la duita bang ke alang bori ponji bese nili pana pom karena kapurhi kapuri bang itu ki pompa la bang ke do vegna pompa la ke kapuri bang Duar baguri constituency ke parlo han buka sarte teron ahem phi lokhimi aramo along kewangje arani lokhimi karjo arani aphan sorlo swasong atung thurpak men ke pangthir pona sai kedeng amosing ti reports tike news dang nili tum rong isiasar pimata dolo anparte dola mara penta do la pen Halloween atum sitame arna maphan kichi matha pen na chipadu pini kamna claim mate kachira pachitu ta dupon Tante Halloween ke bang atum pen ke atum aphan ke kupine nali tum sitangka maha lason ke dang bang awar sai ki pima mante alang tum arna aphan se matha jongjung si abharap ke am thang pen silap son ke bang ikma avelo la nili tum ge thang ta piduno velo alang li tum chongdat pen chutilu pen si arna maphan kachi matha mane kam cho sitame arna madan pugachi matha joini si alang li tum ami thanga bhara ami thanga tangka poisa pen si lalang li tum long damanam gute anda kachi pisi la dakam na chirap dunilo Sete minili tum chongda chotelo asa war kusete medakar nam her jume nang hang pipen nili tum non puta lapu
Chuang da chote lo bom lo karbar pu setan me la pu siklem me bom lo dak pen ang tek chilong lo piso setan me kidam tang aning kan neli so piso setan me la dak pen sineli tum kim me iglo neli so aro so dak bang piso ta dak pen sikin me iglo Tolo ro. Tangte dela mara so nali tum hello wing la dak pen hello pig lang bahara sitame trokep troksikep bahara am endet hai. Nali tum arni ki ong pen la puson ka cingki ka cethan tu maju dak la so arni kam ke klem ji mate ke pang thira sai ke deng ji punali tum ka cingki ka cethan do manali tum arni ki ong pen. Simpan itu akon itu kapuni son adak mandiramen pen kangkang tata do. Montiramen pen kangkang data do di. Tangte Sita me lukhimima mondir along ni litum wang pen ladak hem phi along wang pen apulo nang litum chekloi jon humbar brusti lukhimima mondir wang pen chakinang che thor nang ji la pen ke dhop nang che kai nang ji pu pen ni litum ar na phan pate pek pe pen la so maro long wang lo humbar brusti wang lo la pen ke lukhi puja arni si ni litum phan so bor nang lo don lo arning sama por si nang lo don lo la so teng pen jo thom ni thom be pon nang ipulo seleng ape ben sini di chedeng don lo be pon pen nang thek pen non ni di tum so abor dong lo so pen so so ta la hen lo tangte la bang so ke ningkana an bag do ig. non cheklo yon proxy lo tike news pen pinya berta pan si kang ton pon lo kardom